Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangarajai ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Ruas na hinaholongan ni Tuhanta. Hata ni Debata na mamangkulingi hita di Minggu pa-13-hon dung Trinitatis di bagasan sadari on. Dienet do sian Evangelium Lukas bindu 15. Mamungka sian ayat 11 sahat tu ayat 32. Lukas 15 ayat 11 sahat tu ayat 32. Hujahahon ma tu hita hata ni Tuhanta, tapaihutihut ma amang inang. Songon on ma hata ni Tuhanta. Anak na mago i. Jala ninna ma muse, adong ma dua anak ni na sahalak. Gabe didok sianggian i ma mandok amana, Amang, lehon tu ahu sinamot manang sadia tohappi. Jala disagihon ma tu nasida panamotan i. Ndang pola piga dannari, dipapungu sianggian i ma saluhutna, dung i laho ma tu luat na dao, disi ma dipasuasaihon sinamotna paolooloi hisapna. Dung dipasuda saluhutna i, masa ma haleon potir di na saluat i, jadi dohot ma ibana mamungka rapar. Jadi laho ma ibana mahiandu tu sada halak pangisi ni luat i, gabe disuru ma ibana tu ladangna marmahan angka babina. Disangkapi rohana do manggohi butuhana langkat i, indahan ni babi i. Alai ndang adong na mangalehonsa tu ibana. Dung i dipasuang ma rohana tu bagasan, ninna ma, torop ni halak digaji damang, angka na lobian di indahan, anggo ahu mate ma tu raparon dison. Hehe nama ahu laho mandapothon damang, dohononku ma tu ibana, ale amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu, bahen ma ahu songon anak gajianmu sada. Jadi, hehe ma ibana manopot amana. Alai dao dope ibana, nunga ditatap amana ibana. Jadi asi ma roha ni i marnida ibana, hatop ma ditomu, dihaol, jala dium ma. Gabe ninna anak i ma mandok ibana, Amang, na mardosa do ahu tu banua ginjang nang dompak ho. Ndang tama be ahu goaron anakmu. Alai ninna amana i ma mandok naposona, haroboan hamu ma ulos na dumenggan, salini hamu ma ibana, tintin ma lehon hamu tu tanganna dohot sipatu tu patna. Jala boan hamu ma anak ni lombu na pinamokmok i, potong hamu ma i, naeng mangan hita marlas ni roha. Ai naung mate do anakkon gabe mangolu, naung mago ibana gabe jumpang muse. Jadi, mamungka marlas ni roha ma nasida. Alai di ladang i do anggo anakna sihahaan i. Jadi di na ro ibana dumonok tu bagas i, dibege ma ende-ende dohot parhinaloan. Gabe dijou ma sahalak naposo, dipamanat ma manang dia na masa i. Jala ninna i ma mandok ibana, nunga ro anggim. Jadi dipotong amamu do anak ni lombu na pinamokmok i, ala hipas ibana mulak. Alai pangarimason ma ibana, ndang olo bongot tu jabu, gabe ruar ma amana mangapoi ibana. Alai ninna ma mangalusi amana i, na saleleng on hupaolooloi ho, ndang dung hulaosi patikmu. Ndang hea dilehon ho hambing sada tu ahu, asa marlas ni roha ahu dohot angka donganki. Hape disi ro anakmi, na mamonduk sinamotmi rap dohot angka boruboru na jahat, gabe diseat ho do di ibana anak ni lombu na pinamokmok i. Alai didok ma tu ibana, anaha, tongtong do ho rap dohot ahu, jala di ho do sasudena di ahu i. Alai patut do pamasaon las ni roha dohot pariaiaon, ai naung mate do anggim on, gabe mangolu, jala naung mago do ibana, gabe jumpang. I do sahatna. Amang inang, molo husungkun tu hita sada sungkunsungkun, alusi hamu ma. Boi do disuarahon, alai boi do tong di bagasan rohana. On ma sungkunsungkunna. Aha do mambahen hita botul-botul marlas ni roha? Molo didokkon marlas ni roha, kurang ini ya. Alai, aha do mambahen hita botul-botul happy? Ala ni happy-na sampe bersorak. Hore ninta. Unang tadokkon kesehatan da. Unang tadokkon kesehatan. Boasa ndang boi dohonon kesehatan? Ba marlas ni roha do amang ala sehat iba. Toho do i. Alai ndang hea hamu mandok hore ala sehat. Misalna pagi-pagi dungo ma hamu kan sehat. Ise mandok hore saya sehat. Ndang adong i ate. Ndang adong i. Jadi unang pola didokkon ala ni kesehatan gabe bersukacita ate. Aha do mambahen hamu bersukacita? Alusi hamu ma. Molo rata-rata tarboi do hugambar ate. Naek gaji amang inna. Anggo i toho do ra i ate, toho do. Hore inna naek gaji inna ate. Naek tunjangan 50%. Tunjangan pengadaan rumah. I do ate. Naek. Sebagian na asing adong ma molo mardalan-dalan. Oh, monang. Monang songon Kor Ama HKBP Bonang. Bah, on ma kan. Bege hamu ma jamitangku, na hupatorang do boasa dohononku monang. I do kan amang, Amang Marpaung? I do, monang do. Adong do marlas ni roha ala ni mardalan-dalan. I do kan? Apalagi tu angka dakdanak ate. Eh, siap-siap, Bapak udah mau nyampe. Nggak usah makan di rumah, kita mau ke mall. Wah, holan dibege mall, aha do didokkon? Ore. Alai molo omakna stres do ate. Oh, holan na tu mall, holan na tu mall. Manang bapakna. Adong do, molo au, mambahen marlas ni roha au, on do bah. Molo adong ma lampu hijau sian inanta, eta mulak tu huta. Biasana molo angka inanta tor dibaen do perkalian kan. Inna kan. Ai holan diri hupikiri. Au kan nanon molo mulak hupikiri do baju kotor, angka dia, inna. I do. Adong do deba i las ni rohana, mandok hore, ndang tu dirina, ndang ala dirina. Alai taringot tu anakna. Molo lulus anakna sikola. I do kan? Aduh, mauliate ma Tuhan. Molo aha muse? Ai ma, ai do godang angka pergumulan di hita ate. Ai molo adong aha, partangiangan, tangiang pangondianon, aha do? Au i do sada, i ma amang. Aduh, asa ro jodoh. Inna. Jadi molo ro jodohna, las ma roha ni natuatuana. Alai ndang marnasai ate. Tingki sikola, asa lulus. Dung lulus, asa karejo. Dung karejo, asa ro jodoh. Dung ro jodoh, asa mangoli. Dung mangoli, asa adong ianakhon. Ndang hea putus-putus ate. Torus do. Ai do. Tapi intinya, ada sesuatu yang membuat kita bersukacita. Sungkun-sungkunna. Molo taboto do, setiap orang ingin dibuat sukacita, ingin bersorak, hore. Sungkun-sungkunna. Songon i do Tuhan i? Songon i do Tuhan i, pengen do Tuhan i bersorak, hore. Hita ma jo mangalusi, pengen? Daong. Pengen do bah. Pengen do tong songon hita ate. Pengen do Tuhan i mandok, hore inna songon hita na dapot tunjangan 50% i ate. Sampe joget-joget. Ndang pola na hubahen ho gabe joget-joget ate. Alai Tuhan i tu bahkan didokkon ndang holan Tuhan i na bersorak-sorak mandok hore. Alai sude parbanua ginjang. Malaikat semua mengatakan, hore inna. Sungkun-sungkunna, aha ma mambahen i? Aha do mambahen? Molo mardalani do? Molo tamba do gajina? Ai so margaji do ba Tuhan i. Nata pe tongtong iradoti hita. Bukan itu membuat dia bersorak-sorak. Molo ro do hita marminggu, las do nian rohana. Alai las rohana biasa do i hubayangkon. Sarupa ma i dohot molo dungo hita sehat, ndang apala na suatu spesial be i. Tuhan songon i do, molo ro hita marminggu jago gorta, ba las do tong rohana, alai ndang apala na spesial be i. Molo godang saldo ni huria i ate. Boasa mengkel hamu? Sipata bingung do au ba. Hubaen parengkel ndang mengkel. Alai ndang huranggap parengkel on, mengkel. Sude muse mengkel, alai parkodia daong. Ono opo do? Aha do mambaen i ate? Hulului pe annon. Saldo nangkin ate. Saldo. Molo balga saldo i, i do kesesuaian biasana ninna. Marlas ni roha ma sude huria i. Sungkun-sungkunna, hore do didokkon Tuhan i molo balga saldo. Aha do? Antong molo ndang saldo, ndang koor, ndang haradeon, ndang persembahanta, ndang na ro hita tu gereja on, ndang pakeanta. Aha do na mambaen Tuhan i akhirna mengatakan, hore, aha do amang inang? Hah? Molo? Wah, iya. I do hape ate. Molo mulak saldo tu huria i. Alai ndang saldo hepeng, alai saldo partondion do. Mulak tu huria i, mulak pardosa i, mulak anak na mago i. Itu ternyata yang membuat Tuhan senang. Bukan soal kesuksesan berapa rupiah yang kita dapatkan, bukan. Tuhan senang melihat kita datang ke gereja. Tapi Dia tidak terlalu bersorak-sorak seperti halnya kita ada sesuatu yang membuat kita spesial happy. Alai adong do sada, molo naeng lomo rohanta naeng bersorak Tuhan, bahkan seluruh bala sorga katanya bersorak. Kalau kita mau itu terjadi, ada satu yang bisa membuat itu. Molo mulak ma anak na mago i. I do umbahen na nangkin endenta mandokkon, mulak, mulak ma ho. Alai sala do hita torus mangendehon i. Nga torus diendehon tong sala ate, parmusik ate. Tong sala. Baru ayat na parbudi leleng do i opat ketuk i. Mulak. Nangkin nga ditahan amang song ni dalam hita. Ro hita, mulak, lak, lak. Ndang marnaturun. Lak, andigan do lakna on. Mulak, lak, lak, lak. Ndang marnaturun. I do. Ai do, angkana molo dison kan holan hata-hata do, jadi ingkon adong do. Tabereng tong not nai ate di buku endenta. I do. Mulak ma hamu, i do mambaen las ro. Sungkun-sungkunna, i do turpukta sadari on, anak na mago. Nda i do? Asa mulak. Termasuk ma i muba ate. Muba baru mulak. I do. Piga anak na mago di turpukta i? Ha? Sada. Ise ma i? Siangkangan manang siampudan? Siap? Siampudan. I do ate. Amang inang, Ibrani 6 mengatakan, hendaklah pengetahuanmu tentang Kristus itu bertumbuh. Meninggalkan pengetahuanmu yang lama, ibaratna sikola minggu, dan menuju kepada kepenuhannya yang lebih sempurna. Inti ni Ibrani 6 i, Heber 6 i mandokkon aha? Unang tong sarupa parbinotoanta taringot tu Bibel on, sian mulai sikola minggu sahat tu lansia muse. Ndang na mandongani lansia au gabe hudokkon ate. Sarupa. Itu sebabnya saya mau mengajak kita merenungkan sebuah perikop yang sudah sering kita dengarkan, tapi kesimpulannya tetap itu-itu aja. Sekali lagi saya tanya, berapa anak yang hilang? Ah, mulai ma adong perubahan. Mulai dokkon dua, nga mulai marpikir, ai berarti adong do na sala, kan i do? I do. Alai nangkin sude do apala na hubege mandok, sada jala ise ma? Ia. Siampudan. Amang inang, maka untuk menjawab itu, kita harus tahu dulu apa definisi mago. Supaya bisa kita jawab berapa yang hilang. Apa definisi hilang? Selalu kita mengatakan yang namanya hilang itu ya pergi, nggak kelihatan. Toho do i, amang? Toho. Jadi molo laho mago ma. Husungkun ma jo. Dah, molo i do definisinta, berarti kita nggak ada bedanya sama umur 1 tahun ke bawah. Diingot hamu do boasa orang tua bermain cilukba? Adong do pesan psikologis ni yang mau diajarkan kepada anak-anak. Mulai dari cilukba sederhana, ciluk. Bah. Sahat tu na ndang songon on be, alai holan martabuni mana? Weh, bah, mengkel, hehehe, inna. Kenapa? Karena anak umur 1 tahun ke bawah memiliki pemahaman, kalau tidak kelihatan berarti nggak ada. Berarti molo ndang dibereng natuatuana, nga mate be omakku, nga mate be bapakku, inna. Maka orang tua mulai mengajarkan bahwa bukan berarti kalau nggak kelihatan nggak ada. Pelan-pelan kita ajarkan dari permainan cilukba. Lama-lama akhirnya dia mulai merasakan, oh, ndang dison hape bapakku, alai ndang na gabe so. Ndang dison omakku hape, alai ndang na gabe. Itu. Sehingga kalau kita definisikan hilang hanya berdasarkan tidak ada kelihatan, hudokkon ma jo, boi do adong jolmana alai hilang? Eh? Boi do, amang inang? Ndang adong, adong jo jolmana disi alai hilang. Boi do? Boasa ndang boi? Angka inanta ma na jotjot mangarasahon i do kan? Ba i do. Nga marpangkas, manicure, pedicure. Antar diganti ma da, aha na on, aha do on? Eh? Daong, i do, kutek, antar diganti ma, baru antar diganti ma saotik, aha, dia ma i. Ipaima-ima ma antong amanta on, mandok, is bagak na i ho ate, inna. Hape nga sahat tu naeng modom pukul 11.30, nanggo apala sangka babahata nang idok, i cantik na i ho ate, inna, ndang adong. Akhirna gabe inanta i do mandok, bapak ini. Udah, ndang bereng ho, ndang bereng ho, aha na berubah i au, ndang bereng ho. Ada, tapi nggak ada. Jadi itu, hati-hati memberikan definisi hilang. Definisi hilang tidak sesederhana tidak ada, pergi. Ala padangkalhu, pasederhanahu do hita mandefinisihon hilang, gabe taanggap ma holan na laho i do na mago. Aha do definisi hilang? Molo di turpuk on, aha do definisi hilang? Definisi ni hilang i ma, ada dua anak, sama-sama anak bapaknya, tapi sama-sama nggak merasa anak bapaknya. Itulah definisi hilang. Dua inci do rap anak ni amongna, boi do leleng jamita on? Boi do kan? Ala nga 11.30. Dua-duanya anak bapaknya, tapi dua-duanya nggak merasa anak bapaknya. On do definisi hilang. Dua-duana do anak ni bapakna, tapi dua-duanya tidak mengerti hati bapaknya. Asa molo tabokhon na mago i, na laho i mago, toho do i. Alai ndang adong pertobatan di hita annon molo ndang tadokhon, ndang boi hita mamereng, na disi i pe mago do tong. Bahkan adong do istilah lost in the inside, inna. Aha do lapatan ni? Mago di bagas. Anggo mago di luar do, wajar. Alai na lebih ngeri, dia di situ, tapi dia hilang. Jala hupatudu pe annon, aha do mambaen anak na sulung on do hilangnya lebih parah daripada anak bungsu. Jala saya mau mengajak kita untuk melihat diri kita, kita anak mana? Karena dua-duanya hilang. Definisi hilang adalah dia anak bapaknya, tapi dia nggak sadar bahwa dia anak bapaknya. Dan yang kedua, dia anak bapaknya, tapi dia tidak tahu apa yang membuat bapaknya senang. On ma anak na mago i. Tauji ma jo anak siampudan. Anak siampudan i mago do? Mago, unang pola mabiar hamu mangalusi, mago do. Anggo i telak do i, mago do i. Dah? Apa hilangnya? Kenapa dia hilang? Apa kategorinya? Na parjolo, dia ma bapa artangki, bagianki. Iya? Kenapa dia minta bagiannya? So mate dope bapakna. Adong do hita, ndang adong ate. Ndang adong di hita songon i. I do. Bapakku nama. Alai bagas rohana, agu na lilingan ko bapa mate. Ndang adong di hita songon i kan? I do. Bah, ngeri do. Apalagi tu pandita na ndang adong kan? Horas amang, horas amang, amang na burjuon na. Ai bagas roha, jiga do bida. Ndang adong kan? I ma. I ma anak na mago i. Perasaan itu di dalam ini. Ya. Dan yang paling parah apa? Yang paling parah, ketika bagiannya sudah diberikan, dia tidak mau menikmati itu bersama dengan bapaknya, nggak mau. Karena dia anggap bapaknya itu menghalangi kebebasannya. Hape so na cerewet bapakna on, songon Pandita Pasaribu. Daong. Na burju do bapakna on. Tapi kehadiran bapaknya aja udah dia anggap penghalang sama dia. Dia orang yang mau bebas. On ma anak na mago on, anak siampudan on. Alani, molo di HKBP Bonang, antar ise ma on anak na mago on? Gabe mabiar do. Ai asing do engkelmuna sian nangkin hubereng. Adong tafsiran tersendiri. On ma na naeng bebas i, i do naeng dohononku ate. Bebas. Ba molo lagi lomo rohana marminggu, marminggu, molo daong, daong. Molo lagi naeng olo imana mangaleon, mangaleon, molo daong, daong. Dia tidak mau ikut aturan, ya. On ma anak na mago i sada kategorina. Kan? Molo di HKBP Bonang ndang adong kan? Sude do ro marminggu. Tapi yang mau saya katakan, salah satu penyakit bagi anak-anak Tuhan adalah ada kategori anak bungsu, yaitu nggak mau bebas, nggak mau dia ada bapaknya di situ. Dia mau bebas keluar. Amang inang, aha ma na masa tu anak siampudan i? Orang yang pengen bebas itu apa yang terjadi sama dia kemudian? Apakah dia bebas? Satongkin do imana bebas. Alai dung gabe bebas imana, gabe aha ba? Gabe hamba, gabe budak. Akhirna gabe budak. Budak ni aha? Bahkan di toru ni babi. Ingkon, ai ingkon dohononku do i da ba, hape i ma ate. Ndang boi tut inna ate, ndang boi sensor. Diajari natorasna ma annon ate, nggak boleh. Amang inang, inilah on ma jambar tu angka jolma na naeng bebas. Hati-hati. Aduh, mabiar au. Makana adong ibaen sikola minggu ate. Iya. Orang yang mau bebas, nggak mau terikat aturan, pertama-tama dia sudah diproyeksikan untuk memimpin orang lain, lama-lama dia akan turun. Bahkan untuk memimpin orang lain, jangankan memimpin orang lain, untuk memimpin dirinya sendiri pun tidak bisa. Tapi ketika dia tetap mau bebas, lama-lama memimpin dirinya sendiri pun dia tidak layak, disuruh memang memimpin babi. Lama-lama memimpin babi pe ma ndang layak. Mangallang jagal, mangallang indahan ni babi pe ndang layak. On ma jambar ni angka jolma na naeng bebas. Jadi hati-hati amang. Molo naeng sai bereng hamu boru ni raja i ala ni remengna. Anjing, molo naeng on. Ingot hamu ma, i do pangoluhon hamu. Anak yang bungsu adalah cerminan orang yang pengen bebas, tapi lama-lama apa? Dia jadi di bawah babi derajatnya. On ma jambar ni angka jolma na naeng bebas. Mulai dari bebas apapun itu, nggak mau diikat oleh aturan. Alani na godangan jolma, halak Kristen saonari songon anak na mago on, siampudan on. Pengen bebas, ah, janganlah ke HKBP. Lebih enak di gereja kami. Di gereja, di HKBP, ba, na godangan aturanna. Molo sirang ho annon ndang boi be mangauli. Molo i gereja nami boi do pasupasu. I gereja nami ho bebas. Di HKBP ndang boi lompat-lompat. I gereja nami boi. I HKBP ndang boi ho marcelana pendek. Marjins pe ndang boi. Ingkon marcelana kain, ingkon mardasi. Molo i gereja nami, bah, lak songon dia do pakeanmu. Bebas, bebas, bebas. Itulah yang ditawarkan oleh iblis sama kita, bebas. Ke sini aja, enak, nggak ada aturan, bebas. Tapi perumpamaan ini mau menjelaskan apa? Jambar ni angka jolma na naeng bebas, lama-lama dia tidak bebas. Ai aturan i laho membebashon do i, amang inang. Husungkun ma jo tu hita, lampu merah itu membebaskan apa mengikat? Awalnya mengikat. Isuru ho satongkin, so. Asa aha, asa boi ho bebas mardalan annon. Bayangkan kalau di Jakarta, apalagi Tangerang on, haru adong pe lampu merah ndang ioloi. Lam ma so adong lampu merah. Bebas ho mardalan, alai nga i jolo pe motor ni jolma tong. Ulu tu ulu ise na parjolo. Habis ma, mancak ma torus. Maka aturan itu memang sepintas menghambatmu, tapi sebenarnya ingin membebaskanmu. Inanta soripada na agak remeng i, memang da godangan aturanna. Unang marisapo da, Pak. Unang godangan lange annon da, B2 i da. I pesta da, unang, on da godangan aturanna. Dan kita anggap dia menjadi pengikat. Dan kehadirannya kita anggap menjadi gangguan. Seperti anak bungsu itu, kehadiran bapaknya sudah menjadi gangguan. Tapi lihat, itu yang membebaskan kita. Martua ma boru angka ama ni Batak. Ala radot inanta i, ina soripada na remeng i. Alai i do na baen hita baoa Batak on gabe ama na marsahala, inanta i do diremengna i. Ruas ni huria adong do songon anak siampudan on, ada. Gak mau, holan adong saotik, ah, malah saut, na godangan aturanna ina, laho, ndang ro be marminggu. Godang. On ma sada definisi anak na mago. Dia tidak tahu perasaan bapaknya, apa yang bapaknya inginkan. Bapaknya ingin bersama dia, tapi dia tidak mau bersama dengan bapaknya. On ma termasuk na so hea marminggu, na so hea mangalehon silehonon. Alai molo naeng ke hakna ingkon dilehon gereja. Kan? Molo di huria na adong do songon i, molo holan naeng adong ulaonna baru pe ro marminggu. Ro partangiangan, kan i do? Pancing cantik inna ate. I do, asa ro annon markoor, adong markoor anakku, kan i do? On ma i, bapa, dia bagianku inna, holan dirina dipingkiri, alai anggo angka aha ndang adong. On ma anak na mago. Na parjolo. Alai amang inang naeng dohononku, tidak hanya satu anak yang hilang. Tapi ada anak yang hilang yang satu lagi juga sama kok. I ma anak na sulung i. Aha ma ciri anak na sulung i? Eh? Sarupa. Di tingki ro bapakna, e ro ma ho. Bayangkan amang inang ya. Anak na sulung on i ma na ringgas, kan i do? Na ringgas marminggu. Na ra torus dohot bapakna. Artina setiap adong persekutuan di gereja selalu ada di situ. Datang terus, ikut koor ini, aktif. Tapi dia tetap hilang. Dan yang lebih parah, dia hilang di dalam. I jolo ni bapakna do imana mago. Molo siampudan i, memang na dao do imana sian bapakna gabe mago. Alai molo siangkangan on, i jolo ni bapakna mago. Maka pesan dari firman Tuhan hari ini, kita amang, inang, yang aktif di gereja ini, kita bisa terhilang. Dan inilah yang lebih parah, hilang di dalam gereja, lost in the inside. Anggo na di luar i, na di luar i, mago, wajar ala di luar. Alai molo na di bagasan do mago, on ma na maol. Bereng hamu ma da, umpara do na mago di bagasan. Boasa? Ala na mago di luar i, holan sadar imana mago, pintor mulak do imana kan? Jala na mulak on imana aha ma idokkon? Eh, amang, nga mardosa au, ndang tama be au anakmu, baen ma au gabe hatobanmu inna. Baen hamu ma da, bandingkon ma tu anak sulung i, orang yang rajin ini. Holan ro bapakna, aha ma idokkon imana? Bahkan memang ndang idokkon ison, alai boi hubayangkon itudu bapakna. Torus do huoloi ho. Ah, gitu ya. Ngeri ya. Huoloi ho. Ndang hea hujua patikmu. Huradoti do ulaonmu. Wah, gitu. Ngeri ya. Bayangkan anak sulung berani ngomong sama bapaknya, A, B, C, D. Atik anak siampudan i, mago do nian imana, alai holan sadar imana, "Amang, mardosa au, asi roham." Alai anak sulung on, beh, bahkan dia berani bilang, "Satu, dua, tiga, empat, ini sudah kubuat sama kau." Aha ma didok bapakna mangalusi? "Aga, anaha, anakku do ho. Amang, hambing i lombu i molo naeng allangonmu allang." Ngeri ya. Dia di depan bapaknya, tinggal sama bapaknya, tapi dia nggak pernah merasa dia anak bapaknya, dia anggap dirinya pegawai. Sehingga bapaknya harus kasih sama dia gaji. Aduh. Ketika tidak dikasih sama dia, mulai dia tunduk bapaknya. "Satu, dua, tiga, empat, sudah kubuat sama kau, kau tidak membuat sama saya." Ngeri nggak? Ngeri. Gabe boi hubayangkon, amang inang. Molo jolma na so hea marminggu i, tompu ma tanggal 24 Desember marminggu. On ma angka anak mago siampudan on, i do? Bereng hamu ma ro tu gereja, apalagi molo pajumpang dohot pandita. Songon on do manjalang i. "Amang pandita nami. Selamat Natal, amang." Songon i do i. Jala selama di gereja, ndang barani ribut i. Songon anak na mago siampudan i ma i. Alai anak na mago siangkangan on, na ringgas marminggu on, na ringgas mangaleon on, kan i do? Ro ma. Holan, bah, i do ate. Hape lagi ro pandita na manjalang selamat Natal. Olo, iya. Songon i jo, Bang, da. Olo, nantoari, nga hulehon, olo. Songon i, Bang, da. Iya. Jala on do na boi mandokkon tu Tuhan i, "Nga, aha dosangku, Tuhan?" Hera lagu The Mercy do. "Apakah salahku dan apa dosaku sampai ku Deloitte begini." Barani mandok Tuhan, "Boasa songon on, Tuhan? Aha salahku tu Ho? Ringgas do marminggu, ringgas do songon on. Apa salahku, Tuhan, sehingga Kau seperti ini?" Ngeri nggak? Itulah anak sulung, anak yang terhilang di dalam. Maka di sini kita diajak untuk menyadari, ternyata bapak punya dua anak, ternyata dua-duanya apa? Hilang. Dan ini yang lebih bahaya. Anak yang hilang, yang jauh dari bapaknya, pulang lama-lama dia sadar bahwa dia hilang. Tapi anak yang hilang yang kedua, yang sulung, yang selalu dekat sama bapaknya, sampai akhir cerita tidak dibilang dia mau datang ke pernikahan itu, iya, sampai mati tidak ada pertobatan. Ngeri, amang inang. Sehingga yang paling besar tantangannya sama kita untuk pulang adalah orang yang dekat sama Allah, datang beribadah, tapi kita tidak sadar bahwa kita salah. Itu sebabnya ada Matius 7 ayat 21 mengatakan, "Tidak semua orang yang berseru-seru, 'Tuhan, Tuhan,' akan masuk ke dalam kerajaan-Nya nanti." Banyak orang mengatakan, "Bukankah kami telah bernubuat demi nama-Mu? Bukankah kami telah menyembuhkan orang demi nama-Mu? Bukankah kami telah memberitakan firman demi nama-Mu?" Tapi apa kata Tuhan? "Laho ma hamu angka parjahat, ndang hutanda ho," ninna. Ngeri. Alani, asa boi hita mulak. Ndang mulak sian on da. Ndang mulak sian on. Mulak do partondion tu Tuhan i. Syaratnya apa? 1 Yohanes 1 ayat 8 mengatakan, "Molo ditongkon ho na sintong do ho, ndang pardosa, pargabus do ho. Alai molo dibereng ho dirim pardosa, parholong do Tuhan i na rade paimahon angka pardosa." Di bahasa Indonesia dikatakan, "Kalau engkau mengatakan bahwa engkau tidak berdosa, engkau adalah pembohong dan kebenaran tidak ada padamu. Tetapi kalau kau mengakui kau berdosa, Tuhan adalah setia dan adil, Dia akan menerima dirimu." Alani, pesan dari firman Tuhan yang pertama kepada kita. Hati-hati, lihat. Dokkon ma. Tandai ma au, sungkapi ma dohot rohangku, uji ma au, pamanaskon Ibana huhut nang dalanku. Olo ditanda Ho au Debata. Iya. Hati-hati. Kalau kita anak bungsu, pulanglah. Alai anak, hubereng ndang adong anak bungsu dison, anak sulung do sude. Na jonok tu Tuhan i do. Songon dia do pangalaho ni anak sulung i tingki ro pardosa i? Muruk kan? Alai molo di HKBP ndang apala muruk. Alai didokkon ma. I do. Ai ma. Jadi, oh, ba i do ate. Na jolo, bah. Sahalak pe ma merasani kita, kita bisa rasa loh. Apalagi satu gereja. Alani molo ro annon angka na so marminggu, unang pola. Sampai di jalan muse, bah, na ro do ho, inna. Ago. Diingot hamu do Korama, minggu na salpu jamitangku. Ejekan do sada kan? Ah, i do, i do na berat. Alani molo ro annon parjahat i, tadokkon ma aha, au pe parjahat do tong. Umpara dope au, au jahat i bagas joro, imana jahatna, au i bagas joro on do jahat. Alani lot ma isi. Mauliate ma Tuhan, au pe pargogoi ma au. Iya, pauba rohangku kan i do. Baru yang kedua pelajarannya, ayolah kita sama-sama mencari persamaan, jangan cari perbedaan terus. Si sulung ini kerjanya cari perbedaan. Aku kan kerja, dia tidak. Aku tinggal, dia pergi. Aku nggak menghabiskan uang, dia menghabis, selalu cari perbedaan. Padahal apa? Mereka punya persamaan, sama-sama apa? Sama-sama anak bapaknya dan sama-sama hilang. Antar ise ma on, si sulung dohot si bungsu on? Bah, molo di gereja, antar on ma, molo adong dua Korama. Wah. Tuani do di Kodia sada Korama, sada koor parompuan. Molo adong dua koor parompuan, biasana sada koor ina angka naung matua ma on. Sannai ro ma angka naposo Ester kan? Bah, ro ma tong koor ina on molo marende Ester on. Besna. Mengkek nai. Ai memang cantik-cantik do tong. Wah, i do, energi do kan. Habis i markoor, biasana Ester do goarna ate. Ndang Debora, Ester do. Adang, wah. Ndang i jo be au annon. Sonari giliran ni ina on ma markoor kan i do. Aha ma so gantian Ester on ma tong. Antar ina ma tong. Ibereng direhen ni koor ina on ma. Disahat tu na sai markoor beccu torus. Om. Hape turpuk on mandokkon sarupa do hamu sama-sama boru ni damang, jala sama-sama na mago do hamu na dua. Mulak ma. Korama pe songon i do tong. Alai ndang barani au mabaen contoh. Gabe huingot ma ate. Bahkan ini nggak hanya di gereja, ini di punguan, di orang beragama juga melakukan ini. Asik mencari perbedaan, lupa melihat persamaan. Gabe huingot ma hata ni si Gus Dur. Nda i do? Ala ni halak Islam do halak Kristen on. Nda i do? Na so memperebutkan. Ise do na dikorbankan on, kan i do? Halak Islam mandokkon si Ismail do dikorbanhon inna. Ro halak Kristen, si Ishak do inna. Tok ma ulu ni si Gus Dur, ege, ia bangkalak on inna. Aha ma didokkon imana? Gitu aja kok repot. Wong sama-sama nggak jadi kok dua-duanya. Ai do so jadi si Ismail, so jadi si Ishak. Alai tong ribut. Alani ise na lomo roha manonton Edis TV, bertobat ma. Karena yang diajarkan perbedaan-perbedaan terus. Padahal persamaannya kita sama-sama anak Tuhan dan sama-sama disayangi Tuhan. Ibaratna, marbadai ma amanta dohot inanta i jabu. Holan ala ni mulai aha? Molo adong hepengta, molo. Ro ma inanta on, molo adong annon hepengta ate, Pak, tatambai ma jo dapurta on tu pudi. Ninna. Ai holan dapurmu, dapurmu do harus dipingkiri ho. Molo adong hepengta, mobil ma jo, ninna. Bah, akhirna marbadai ma halak on. Laho ma amanta i tu lapo dua borngin ndang mulak. Hape ndang adong dope hepeng i. Perbedaan do dihatai, persamaan ndang adong. Hape persamaan aha? Sama-sama kere do ansi. Alani, jamita sadari on. Asa mengkel do hita. Jadi songon i do hami lansia, mengkel-engkel do hami, makana na mambuat lansia do. Marilah kita berhentilah melihat perbedaan. Mau di luar, mau di gereja, mau lo sai holan perbedaan do tapabalga-balga, kita tidak akan bisa sampai ke mana. Tapi marilah mulai memanage perbedaan dengan mulai melihat persamaan. Dan persamaan yang mau dikatakan oleh Tuhan melalui firman hari ini, kita sama-sama anak Bapa. Yang kedua, kita sama-sama orang berdosa. Dan yang ketiga, kita sama-sama ditunggu oleh Tuhan. Dan ketika salah satu dari kita siapa pun mau bertobat, akan ada sukacita di sorga ketika orang berdosa itu pulang. Alani, mulak ma hita. Amen. Mauliate ma ale Tuhan di hatam na boi hutangihon hami, joujou tu hamubaon ni roha. Antong padao sian hami ginjang ni roha, alai paserep ma rohanami mananda dirinami Tuhan, jala togihon ma hami mulak, asa boi hami rap dohot Ho mananda roham na gok holong dohot asi ni roha. Unang hubereng dongannami na sala, alai parjolo ma hubereng hami dirinami pe pardosa do, alai pardosa pe hami rap dihalongi damang i do hami. Mauliate ma di hatam Tuhan, marsangap ma Ho. Amen.